ka hlau lutuk ziak tu ma ngai tuna ka han soi tur te hi atak taka thil thleng ani a kapu ton le ka ton ngei te ani e atong lo tu tan chuan amakin oi harviau mai thei ma se oi la oi su la adik miau si ani an chung ten an lo hriat chuan nuam lo an ti theya chu wang chuan mun ma te ka thup thenin minglem te po ka mang bok min lo hre thiam don nia man deuh to khan thingtlanga kan thenom maya ka thian nu pa patana chu anat na ber hriat lo hian khum betin an a renga mun pui aizolam an pan nuwa po anat na ber an hriat lo wangin aizola tang chuan an ron ho chho le a chuna chuan nalutuk nei ang po in alang lova ma se zana lo nia zantin mai hian a mel te hi adang lamzi maya in leng te anom lai chuan engtinom po ani hran lo a thu velu lu thin ani ma se in leng ten an han ho san fel nu hian adang lam zia mai ani ome hei hi a hnuwa an soi kan hriat chaw ani a om dan chu a chung te chuan soi chuak du si lo hian an lo ti tlat thina chutia chung te om chu soi chua anom lo ve reng la taka zantin mai hian tlaiwar pui ti ti nga in a om to a thathum chung vel zet chu a chung te hian an tlaiwar pui thin chutianga an tlaiwar pui thin chu kapu in hria in a khongaya zan khat chu an ina chuan akala in ha to sia zanin chu karon men chhok veng cheu karon riak nge nge ange atia chutiang tur chuan a in buat saya kapu ina soidan chuan zana in leng an ho atang chuan ka thawa hian min manin enginemo minmol tlata ka zame em ringot mai ani ka oma nuam lova ka hlau deuh tlata an nu bula chuan thingpui kha lumsa in min da sakla reivak lo chu mi men pui ve te che ka ti ta a ati heti lai hian thingtlang lama chuan dar kuwa tanga kole chan ve bor vel hi leng ho hun kha ani tlang puya ti chuan an nu chuan dar som thleng vel chu amen pui ve a an nu te chu an nu fel tia chuan patana chu a in siam se tan ta chutianga a han in siam cheta mai chu makati in kapu chuan a chung te chu a han kowa an ni la chuan an lo mu le hriat than to wang ani ange a om ve dan ani kha ti in an tho phei du tlat lo le nga la chume hnu rei vak lawa chuan patana chuan sei tak taka a leirun chu in a lai chu a zuliaka kapu chuan e utran tiang kha nom su hei inau ka ni hi mu thata che a han ti chuan a o ni mi a lo hian tuna hian sairi la ka om tlat mai atita a sairil ati hi kan khobul maya mun pakhat ming tuikhur konga om ani a abul tuikhur minga kan manghal bok ani chuta kapu chuan khumai om renga lom muro le ati chuan putana chuan ani lo hei thingkung lera ka thua lom ti in a chang le a kapu chuan a hlo e ma wangin an nu bok chu a ko le a an nu chu a ron chuak zoka chuti lai chuan putana chuan a hma aya sein a lei chu a lo chhu le ta zul maya an nu po chuan a hlau hle a hetiang hian a soi zuya a om dan hi adik to lova kan hlau thin ema a chang chuan a lei a han chhuah hian amal te hi azuk thleng thina a in hriat dan chuan sairi la hi ra om thina ka hlau mani ati chume hnu rei vak lo jinglama chuan putana chu a boral ta ani a boral lai vel tak hian tleirol jing tui choin sairil thlendon lungpui chunga putana lo thureng chu an hmuwa ani dam lo rei to boy som ngai eng si a lo thut ngot chu an ring si lova an hlau ma wangin tui choi lovin an ho le ta a in an thlen hnu rei lo te ya a thi thu an ron soi ta chia ani keima thil ton ka han soi ve ange ka thian nu ka kom ngai em mingi pi remi chu adam lova adam hlei thei lova anarei to khop maya anat na wang chuan a taksa a cheto in mu hreom khopin a cher to a chutia anat to ma wang chuan kalsan chi ani lova zantin main nula le tlangwal tlom nga in an men pui to hiala ma se rin ai takin adai reya
athi mai lo mingi te nen hian veng khata kan nia kan in po a in hnaya an in le kan in kara hian in thum chia a voi khat chu Christmas roi the hlanin piremi dam lo chu mingi nen chuan kan puya piremi bula mingi nena kan thudun lai chuan a fapa puzeria chu alo ho a nang ni pani in hlau chu kawa han lom em hei fatuin kan boi sia ti khan lo pui ula in du to ka in ei tur sa le cho ka run da tir don nia arun tia chutia kan pania kan nom tur chu hre chu soilo kan ti pa thei dona wangin kan lo poisa lo na samai si ti chuan mingi nen kan pani chawin api dam lo chu kan pui dun ta kan ti tui khop mai ma se chutia lim le nuam ti taka kan ti mel lai chuan piremi lam kawa hoi phei chu karei kawan phuna sa em piremi chu mureng chungin a mel chu alo in siam che in a muite chu alo ti soi boya a in ti soi vak maya ka hlau em awang chuan pona chua san mai turin mingi chu ka som taringota ma se dam lo pui tuin kan dam lo pui han chua san ngot mai chu ti chi in kan thele bok si lo heti lai hian kum som paruk kan ve to a ke ni ang rual lek mai chetan phei chuan ka hlo dan tur chu in ngai tu thiamo me soyangin mas roi the re lai tak ani bok si a pirami dan chuan mirab lutuka mingi hne na chuan mingi engtia ti chi nge muni le engtin nge ti tur ka han ti chuan mingi po chuan thian nu ka hrebik lo en topani mai ka khoi ngam bik lo atia chua san si lo chuan en top mai lo chu ti tur om chuang si lo chutia lau chunga kan en reng lai chuan pirimi chu ron thu chuakin seide dewin alei chu aron chua a om velte chu aron liakin aron hol thuak tamaya ka hlau lu tuk chu ka tap lo chau to alei ron chua seidan kha mi hring ta na thil ti thei rual ani lo ama no pangin chomele sa an ron da po ei zai re karel theilowa ka ei du lo ka ti top om dan chu azwal chho zela kan hnai ngam to si lo lau emin ti ngeina tak thre chuang si lo chua san ngam to bok si lovin kan ui pui tui lian thlir ta tlok mai ani chu tlaya chuan a fa te roi the zo an lon thlenga ka hlau awangin chole sa po chu ei ta lo chuan ka ho san taringot maya kan in ka then chuan ka u te hne na kan thil ton te chu ka hrila piremi nat na chu azwal tak zel awangin zana po chuan nula tlangwal an kal supa kapa in mami nula tlangwal an kal sup to ania in lan velo chuan a moi lovange thenom khoveng te kan ni boxia zuglang vero u a han ti chuan ka hu phur ema kapa kei chu ka kal peilo ka u te pani hi kal mai ro se ka tia kan thil ton te kalo soi to sia wang khan ka u te pani chuan an pani chau chuan an lo du bik si lo ti chuan kan pathum chuan kan chuaka kan ina tanga kan han chuak chu kan komchar kora chuan kan han zung ma sapota chuti lai chuan choi fa an tiang hi aron thloka kan hlaulu tuk chu kan pathum chuan kan tre tuara ka pa bok chuan kal mai ro u a hlau om lo dum de mai ni kha ala ron ti tra la ti chuan in kwa tlat chungin kan kalta ani pirimite in kan han thleng dona an kota tuma an lo om lova alen pui tur te chu a chunga an lut veka sum huna kan lu ma deuh chuan an kota tang chuan sum hun lam chu kan han ena piremi ngei mai lo thurun chu kan mutamaya kan tre rol tuara chu vele tlangwal ho an lo tlan chuak nga la enge ni ta an ron ti chuan ka u pakhat zok chuan rang takin zo te lo tlan phuda lo mole ati ngal wata a chan dan chu mak ka ti khop maya piremi te na chuan reitok fang kan han thut nuwa kan hodona ma se kan in a in hlat lo te lul nen kan thil tonin azir kan ti don nge zirlo kan ti zok don ni mai chia vek kan lo ni bok nen kan hongam talova ti chuan tlangwal pani in min thla ta ani in kan thlen nuwa chuan enga tinge ka u do ti soya thu dik kha soi ta mai che ka tia ka u chuan i lo soyang ti ka hlo ma na ka la ya ka ron phamar wat ani kha atile a
chumi hnu a tuk thumna chuan tuk thuan ei hma hian pirimite in atang chuan chhoifa lo thlawk chhuak le a a thi ngei tawng a kan ti a hnu minute sawmhnih vel awrah a thih thu an rawn sawi ta chiah reng ani.